Asini rohama dihamu do dami nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus doatai. Amin. Tabi jala horas marita salugna. Salam sehat. Damang dainan hurian itu hatta tatangihon ma hata di debata ima janita partangyangan di enet sian turpuk epistel Minggu Jubilate tanggal 1 Mei 2025. Tersurat di buku Pamukapon di Dupitu ayat sia saharodi ayat 10 pitu. Dung salpui adong mahu bereng macetorok nasodapot bilangan di jolma sian nasabangso marga dot hata akan najongjong diadopan ni habang sai do diadopan ni biru-birui akan namarudoson adik nasaksak jala namaniok mare-mare di tangan nasida. Gugu suara nasida majojo akanin nama. Tua ma di debatata nama kuduli habang sai dohot di biru-birui. Jadi jongjong masa luhut sur-suruani humaliang habang sai dot humaliang akasituai do parmulu na opati. Dungi manukka manasida di joroni habang sai uhut marsobba tu dia batak ninda nasida ma. Amin. Puji-pujian dot asangapon dot hapistaran dot hamauliateon dot hagogoon dot hatogoon ma di dia batata rodi salengrena. Amin. Dungi mangadusi ma sada sian akasitua di dok mamandokau isi do akai jalasian dia doro akka na marudoson adi nasaksaki jadi hudok mamando ibana ale tuaku hodo ubotosa gabe didok ma tuau ima akan nang rosian hapor suhon godang dunga diburi nasida adi nasidai jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui alari ini saya dijolo di habangsa ni debataro nasida mengului ibana arian dohot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsa ima paulihon inganan di atas nasida dang be male nasida dang be mauas dang be ditinggang las niari nasida manang dinamohope ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsa ido nasida jadi togi honon nama nasida tu akka mual aik hauduan jadi apusan di debata nasa ilu-ilu sian mata nasida huria nahina holongan adong dua gombaran parjolo ada pabrik pembuat gembok. Kalau pabrik itu membuat gembok sekaligus juga membuat anak kunci untuk membuka gembok tersebut. Dan mungkin sada pabrik molo ditopa do gembok alai dan ditopa hicuna sekaligus doi adong gembokna adong do ditopa nang anak hicu laho membuka gomboki. Napaduaho ketika anak-anak di sekolah mau ujian, maka guru-guru akan membuat soal-soal. Tetapi bukan hanya soal-soal yang dibuat, sekaligus ada kunci jawaban. Dan mungkin dibahin guru soal-soal HP guru sendiri dan diboto alus nih soal-soal ini. Ada soal, ada juga kunci jawabannya. Dua gambaranon akamang do inang laho patorakon tuhita taringot parmuluono patorakon jala mengajarot tuhita tarsongonima parmuluo ni jolma ima ketika ada tantangan hidup di situ ada juga cara mengatasinya. Tidak ada tantangan tanpa cara mengatasi. Molo adong pergumulan sekaligus do adong disi apul-apul ada penyembuhan. Jala malo adong si taonon
hukdo adong nisi panogunoguon jala di batogu di bata rohatta dia puli kita molo di los di bata hita manaon hapur suhon mengadopi paru kilon do mamulus ragam ni parmaraan do sudi akasitaonon na di parmuluonon tarsongon ujianidui nong aduk kyado alusni jala tarsongon hiccuidui tabuk kama hiccui tabuk kama gemboki los masuk maheta tu bagasan tu inganan na dumenggan alani i asadohonom ma dunga di paradi di batahian alusna jala di tanganna do anak kiccu ni sude persoalan di ngolu akka na porsea tu ibana asadohonom ma doso biru-biru di kita jala di batado namar mahani kita dia dopan nai hurian na ina holongan songoni magumbaran na masa na niadopan ni akka huria na parjului matse gudang hamaulon gudang haporsuhon garyada pola diadopi nasida ancaman hamatian butuh-butuh lo marukil nasida betul-betul lo manaon hapor suwon godang nasi jala digobarkon teolog do songonon orang yang memilih menjadi pengikut Kristus sama dengan memilih untuk menghadapi penderitaan karena menjadi pengikut Kristus sesungguhnya mengandung resiko menderita sebab tidak pernah ada kekristenan tanpa salib. I padohani manggobarhon haporsuhon naniadopan ni akka Kristen na parjolui dak kola pamareta na mangalili nasida alai do masyarakat sekitar gariada tahe dengan sahuta do tetanggana pe gadi alona do ala dangtar jalo nasida hak Kristenoni songon sada ugam tarlu mobi mamusi adong hea jinaha songonon akamang do inang adong ma namang gembar kon Kristeni songon kanibal Kristen adalah kanibal ninna boasa idok soni ternyata di Tulunasida do ritual perjamuan kudus itu ibarat ritual makan daging manusia dan minum darah manusia gabi di dogma kanibal alani i dicap pamareta do hajong-jongan di Kristeni songon agama na terlarang jala ikon di pasuda asa unang sangat tubuh unang sangat herbang hidup bahel matcai hacit situtu jala ngot-ngot parsorion ni halak Kristeni ujui alai nang pesoni akamang beginang nang pesongo dia gogo ni portibion laho mangalele nasida sai ramo tani di batado akan akrosai dang di pasobu di bata nasida dang di pasobu di bata tel nasida tu akka haprosuhon godangi rodo ibana tu portibion laho marmahani akka naporsea ibana jala di balua do nasida marjehiti hagogoon dohot huasonai nangpe diago portibion alai di balua di batado nasida di balua do akana porsiai di balua do nasudi akana posona jala di sahap di batado boinya kana posona asama lua sia rumah dimeteraikan tumbuh HP jolmai mangago tumbuh HP laho manggosa do mangalele akan aposo ni debata alai di padua debata nasida marhite sahak nai sahak ni debata ima meterai Allah orang-orang yang dimeteraikan oleh Allah terluput dari kuasa maut Allah sendiri yang memelihara menjaga dan menyertai para hambanya dan seluruh umatnya alani papungoni debatado salup na tua depanna jala maruloson abid nasaksa jala maniut mare-mare di tanganna
mamar suara nago nasida mamuji debata didok tua mari debata tak nama kuduli bangsai do di biru-birui. Mengkabuk itu ayat 1. Dia bangsai suk-suk do di lehon debata pasu-pasuna asini rohani gabi dang mau wasbila sida dang bemale nasida ala ditongi hon debata nasida tumual ay kaluluan asa dang bemale ala di babosur debatado nasida saltu maha kursuhon Roma hasonanan saltuma nalungun Roma akan ajagara dang adong be partamisan aidunga dihapus debata ilu-ilu sian mata nasida pangkapok pitu ayat 10 pitu hurian itu hatta paru kilo doa persuon napi naon ni hurian apar jului napi natorang ni son tagamo do masa si songoni nang di partikiata zaman si saonari nampe situasi namarasa taida ma lam raga do akasiula ajahato lam artibura do akadosa jala manggogo do akapangkosa-kosa asing do pe akapanosa ni ekonomi pengaruh ni politik si zaman noengon dohot akka ragam berita hoax napabada-badahon bahkan dikorbankan do masyarakat gade masitiaan saluhut nai tudos ma na diparhotoban portibiot do akka naporsiai jala omdo realitas siadopan ni akana porsia jala nabuy doi mabahin madele dohot ganggu haporsiota tagamon tutu ragat paru kilon do si taonon nataado pinuay alay taimot ma kamang dupina salu nai hola par satokinan doi sotong sanga tarujuk kita binahin ni akka paru kilon ni una ala adong do debata ibana do namar mahani hita dang luason na hita tarsuladi manang tinalugon ni sudi akka nama sai ay debata do nahot sa nilingna natoktong do ibana mangaramoti hita jala asal marsihohot haporsiot tu ibana toktong do ibana mandopak kita jala padaun akka sibahin na jahat siya kita song parmahan na majaga biru-biruna songonido debata na majaga do marmulu-mulu hita mamulus padalaran ni mulutna huria na pinarmahan ni Kristus martulu-tulu jadi taon tu parmahan na dinggan isi do parmahan na dinggan ima Yesus Kristus Tuhan tay parmahan na dinggan do iman mulu parmahan na dinggani di siaon ibana do hosana humokop akka biru-biruna ido puncak holong ni rohan di bata merjehite Yesus Kristus alani pola de suku-suku rohat takamang do ina songo dia do holong ni rohan di bata pola do ragu-ragu hita di pangaramotion ni debata di parmudu-muduhon ni debata di parmahanion ni debata di tu gulmit ni ngurutta unang benyan adong naganggu rohana di pangaramotio ni debata alay tapasah madirita tu ibana asat di parmahan dasong parmahan naniupaan anggo Yesus Kristus yang bu akka parmahan naniupaani molo di ida nasida robadia litu doi manadik ko biru-birui gabi di sorobadia ma biru-birui alai yang lo Yesus Kristus hatai dijaga do biru-biru nai dihokok gariada tahe di siaon hosana laho mangaramo di sudi na pinarmahan nai dia menjamin keselamatan mulubui tajaha di Yohanes 10 ayat 21 ayat 5 danga dong natari nang musad jala ditanda do salut akan na pinarmahan nai pola dipatulos songon amai na manada Jesusi songonido Jesusi manada sude akka na prosiai sude akka biru-biru ne lapatanna hubungan parmahan tu biru-biru macerosu gariara tahe
dijakot di bagasa birina alani hitape takas mamanada Jesus parmahan na dinggani jala tatangihon maswaranay asa na pinangidona son ima hasatiaon lao mangyupto ni mana on paimoton identitas songon biru-biru na pinarmahan sifat ni biru-biru ima malpangoloyon atau taat setia dia taat asa sifat pangoloyon ini masih kirota do siulahonota dia dopa di parmahan boloni danga dong disia biarata tudos doi songon gobok do kucina songonido paru kilon adong do heluauna seperti soal-soal dan jawaban. Demikian pula penderitaan kita telah dipulihkan oleh Yesus Kristus sang gembala yang baik atau pasahat madirim asa diparmahani Yesus ini jalata pauso husorma di bagasar kata buku ED 210 sada di dok sonon Tuhan Yesus si parmahan au biru-biru nado Yesus gok di horo hakku sai ihutonok lo sai ihutonok lo sai ihutonok lo Yesus gok di horo hakku sai ihutonok lo amin. Mauliat kemari di bata di hatam nabadiai naung takas suat di rohanami jala mengajak kami na di parmahan hodohani nangpe gudang akahapur suhon do paruh kilon nau tau kami alai dang dung hea di tadi koko dijaga ho diramuti ho di parmudu-mudu jala di palua hodohami tung mauliat maju ali di bata di bagasan Yesus Kristus si parmahan hami parmahan nadinggani amin.